Ingdeng hini karlitang Surya Engti Memorial T10 Cricket Tournament Championship kepaman ponji aphan chesik chedang pon. Vothungaji lokso tok biyut club ahin pen patirpi ponsi. Ingdeng hini karlitang Surya Engti Memorial T10 Cricket Tournament Championship lokso tok bi bathu aklamalong thang acheklu ni phai isiar ni pen kepaman ponji aphan chesik chedang pedo pontang lo pusi. Nelito mapherangki pansing rong pipen bir tanang palipon. Karlitang Surya Engti lake lokso tok biarong amekar barnis Engti asopo adak bam iglo. Alang li kereng et apora hutami kepathu ahin rong ari somara tumaphan kang thurpon lapen kepathu ahin aning kedok wik abang thu iglo. Alang li ari so ahut pensi sangtet chu endam nang juilo. Alang li karjong kai kita kereng sab verji aphan pura. Kedam tangan ingkan alang li men pen cricket kepaman pon asonsi peneng le thot sitami alang li men pen cricket kapathu paman ponji aphan chesik chedang pedo ponsi bangso kapathu kapachun ponji aphan maipu rensing thangchu la pen chun bang jogot rong piat tumaphan arpu pek ponsi bang ingkoi rakpho abang thu aphan members thap ponlo halapu ke hayanong e tangka suri krepho la pen trophy Adun thu anong e tangka suri kep la pen trophy. Anparta man of the match sitami a match tinalong kepi ponji aphan chesik pon. Bangso anong e aphan denarong town committee chairman Prodip Engti amena jungjung pensi pipajir ponpo. Registration fee lake tangka suri isira sika isi ansi en ponlo. La pen ke pathu ponji abol lake tennis ball pensi pathu ponpo. Angton kachini ponji aphan screen along kipipon contact number 8099390216 lapen 8753948776 along humripon ignon. Parokhowa pen pansing rong pi report Northeast Today News. Teneng engkung hini kalitang Surya Engti T10 Cricket Tournament non kebangi Februari 1 tarik pe nilitum pangceng ikpopo lasi non fil tame salam bomlo lasi non ke bang yani 1 tarik ani opening match abang ke haroghat lapente dak lang etso se patik mon lo se kadu ka be tim duman tame laso tournament no nang join dun bosi ning thelo lapen kadu ka be nang join dun igo ani kan bang son thak teneng le totally tum nisen met pen pachun konlo na lasi non ke bang February 1 tarik pen mai start pon ko lasi joining ti bang ke 1,001 rupees. Lapente winner bangke 15,000 with trophy. Lapen runners up bangke 10,000 with trophy to lapen nilitum kisik pon bangke per match along la man of the match ta padu poni pus nilitum non marke tik pon lo la bang dukko. Kasi lan velo cardom kadu be phanta me nang join dun buku ning telo cardom.